Ada seorang ustaz yang menganjurkan bila ada kematian, jangan lupa kita yang hidup ni baca untuk orang yang mati itu sekian puluh ribu. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hendaklah kita baca sekian ribu surat Al-Ikhlas. Hadiahkan untuk orang yang sudah meninggal dunia. Baca. Pada 3 hari pertama atau pada 7 hari. Kalau orang itu orang yang munafik, baca sampai 40 hari. Tapi sayangnya tidak mendatangkan mana-mana dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada yang tanya pada ustaz dan kirim pada ustaz video ustaz tersebut. Tak perlu ustaz sebut siapa nama orang tersebut. Ustaz, lemah lembut suaranya. Nasihat ustaz. Apa saja amalan-amalan yang membawa fadilat, fadilat tertentu untuk menolong orang yang sudah mati, selagi tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, tolong abaikan saja. Sebab bercakap tentang fadilat ini, fadilat itu, apalagi didasarkan saya pernah ajar amalan ini kepada seorang, lalu orang itu bermimpi. Orang yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak boleh jadikan mimpi itu sebagai sandaran atau dalil atau hujah untuk dijadikan sebagai pegangan dalam beribadah. Apalagi menyatakan bahawa orang dalam kubur itu hidupnya gembira, happy dengan hadiah-hadiah, bacaan-bacaan sekian ribu itu. Semua itu menyangkut perkara gaib. Dan perkara gaib tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala saja bila itu gaib hakiki. Kalaupun gaib idafi tentang fadilat-fadilat juga boleh diketahui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab baginda menerima wahyu. Beliau maksum. Sebagaimana fadilat-fadilat ayat ini, surah ini, zikir itu, termasuk fadilat 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Nabi yang cakap. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Oleh sebab itu mana-mana ajaran yang berkaitan dengan amalan-amalan yang bagus untuk kita amalkan bila seseorang sudah mati, tak cukup ke ajaran yang telah diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ringkasnya, abaikan saja ajaran-ajaran yang tidak ada sumber dari Nabi. Sebab kata Imam Al-Ghazali, kalau kita ingin amalkan apa saja ajaran yang datang dari Nabi secara sahih, tak terbuat kita. Tak terbuat. Karena banyaknya cabang-cabang anjuran dari Nabi. Zikir ini, zikir itu. Oleh sebab itu, mengapa buat perkara-perkara yang tidak ada sumbernya? Satu. Pertanyaan yang kedua, Pak Ustaz. Saya dengar satu ceramah kononnya. Wanita tidak dibenarkan untuk salat hari raya. Kecuali wanita yang sudah lanjut usia. Yang sudah berumur lanjut. Betulkah pandangan itu, Pak Ustaz? Pandangan ini tidak benar.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh laki-laki dan wanita supaya beramai-ramai untuk melakukan salat Idul Fitri, Idul Adha. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa buat salat Idul Fitri, Idul Adha di lapangan. Di lapangan. Supaya semua boleh hadir. Hatta terhadap wanita-wanita yang sedang haid. Walaupun mereka tidak boleh salat Aid. Sebab salat sama ada fardu atau sunat mesti beruduk. Bagaimana Pak Ustaz? Orang-orang yang haid juga boleh datang untuk salat Aid? Bukan untuk salat, tapi untuk mendengar khutbah hari raya. Sampai begitu. Cuma kata para ulama, termasuk Imam Asy-Syafi'i, kecuali jika hari hujan. Dan Imam Syafi'i punya pandangan tersendiri, salat Id yang paling afdal adalah di masjid. Tapi sebenarnya anjuran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah di lapangan. Itu sebabnya kalau di Indonesia salat Id dibuat di lapangan bola sepak. Baru nampak syiar, takbir. Oleh sebab itu pandangan yang mengatakan tidak boleh ikut salat Id kecuali orang yang sudah lanjut usia 60, 70, yang muda tak boleh, tidak ada asas. Malah itu sangat bercanggah dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam satu hadis khusus, apabila isteri kamu ingin pergi ke masjid, la tamna'u, jangan kamu halang. Apabila permintaannya itu wajar-wajar saja. Tak ada yang perlu dibimbangkan di rumah. Lalu isteri mau pergi ke masjid. Apalagi tidak menimbulkan fitnah. Kata Nabi jangan dihalang. Okey. Kita teruskan dengan pertanyaan berikut. Pak Ustaz, bagaimana hukumnya jika daging korban itu digunakan untuk makanan pesta perkawinan, walimatul urus? Hadirin dan hadirat, Ustaz ada tulis dalam buku Ustaz, pendinding rumah pengantin dan baby dari gangguan syaitan. Ketika membahas bab pendinding baby dari gangguan syaitan, ada istilah akikah. Ustaz ada sebut dalam buku tersebut. Istilah di dalam Islam, atau lebih tepat istilah orang Arab tentang penyembelihan ini, binatang ada 10 macam. Ada 10 istilah dalam bahasa Arab. Akikah lain, udhiyah lain, al-hadyu lain. Walimah sebenarnya, walimah bukan pesta perkawinan, bukan. Binatang sembelihan untuk tujuan beri makan orang yang hadir walimah atau
hadir pesta perkawinan, dipanggil walimah, sembelihan itu. Bila sembelihan itu sempena hari raya Idul Adha, udhiyah itu maknanya korban. Hari raya korban Idul Adha. Istilahnya korban atau udhiyah. Sempena kelahiran baby, hari ke-7, ke-14 atau hari-hari berapa bulan kemudian dari kelahiran, namanya akikah. Ustaz fokuskan kepada akikah dengan walimah, dengan korban. Ustaz ulang, Ustaz coba ingin fokus kepada walimah dengan korban. Tambah lagi akikah. Akikah iaitu penyembelihan kambing ke, kerbau ke, lembu, onta. Setelah disembelih binatang itu lalu dimasak untuk diberi makan kepada tetamu-tetamu yang datang sempena kelahiran baby. Itu amalan akikah. Dagingnya dimasak. Udhiyah, yang bahasa kita korban, binatang disembelih, lalu dibagi-bagi menurut ukuran, lalu diagihkan secara mentah. Itu korban, bukan dimasak. Walimah, setelah disembelih, dimasak untuk dijamu orang-orang yang datang sempena pesta perkahwinan. Oleh sebab itu, bila daging korban itu digunakan untuk memberi makan orang-orang yang datang sempena perkahwinan, di situ tak kenanya. Dalam Islam, akikah dagingnya hendaklah dibagi mentah-mentah. Lagipun dua istilah itu dua yang berbeza. Tolong hadirin dan hadirat jauhi amalan seperti itu. Jika terlanjur, no problem. Kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap anak cucu Adam pernah buat silap, salah. Sebaik-baik orang yang salah adalah orang yang bertobat. Selesai masalah. Berazam tidak akan ulang lagi pada masa-masa yang akan datang. Bagi yang mendengar, ada cadangan untuk buat begitu, jangan buat. Buat. Kalau tidak ada yang akan disembelih, buat secara sederhana. Pak Ustaz, ada anjuran agar mengamalkan 5,000 nama Allah yang tertentu. Supaya dengan berbuat demikian murah rezeki. Hadirin dan hadirat, semua ini tidak ada sumber dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya rekaan-rekaan orang-orang tertentu. Lalu disampaikannya kepada muridnya. Kalau kepada ustaz ditanya, kita kena ingat nama-nama Allah bila dibaca adalah ibadat. Ibadat mesti ikut sunnah Nabi, syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dipanggil dengan mutaba'atur Rasul, ikut cara Rasul. Ustaz ada sebut dalam buku Ustaz 12 panduan dalam beribadat. Salah satu dari 12 panduan dalam beribadat
yaitu mutaba'atur rasul, ikut rasul. Mutaba'atur rasul pula ada 6 cabangnya. Sebab, jenis, bilangan, masa dan lain-lain mesti terikat dengan apa yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sebut. Siapa baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, diakhiri dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir, selesai salat fardu, maka Allah ampun dosa-dosanya walau sebanyak buih di lautan. Ada tak bilangan di sana 33 subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar? Yang ke-100-nya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada tak bilangannya? Ada. Ikut bilangan itu. Jangan kurang, jangan lebih. Ada tak masanya, zamannya? Ada. Bila? Yaitu selesai salat fardu. Kena ikut. Sebab Nabi ada sebut, bila bilangan zikir-zikir tersebut serupa, tapi dibaca sebelum tidur malam, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, diakhiri dengan la ilaha illallah wa la syarikalah hingga akhir. Bila dibaca timingnya sebelum tidur, Allah akan beri dia kekuatan, tenaga jasmani. Begitu yang diajar oleh Nabi kepada Aisyah, kepada putrinya Fatimah, yang didengar oleh Sayyidina Ali, suami Fatimah. Sebabnya Ali bin Abi Talib orang yang sangat kuat karena dia mengamalkan zikir tersebut. Timingnya sebelum tidur. Bilangannya 33, 33, 33. Yes. Itu datang dari Nabi. Tak perlulah Ustaz buat contoh. Tapi bila baca 70,000 la ilaha illallah dapat menolong orang yang sudah mati. Bila baca sekian ribu qul huwallahu ahad dapat menolong orang yang sudah mati. Padahal Imam Asy-Syafi'i sendiri mengatakan, Imam Syafi'i, bacaan orang hidup yang dihadiahkan pada orang mati tidak sampai. Imam Syafi'i. Sila baca. Sila tambah ilmu. Cukup dengan apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila berdoa, awali dengan al-asmaul husna. Bila Nabi tak sebut bilangannya berapa, sebutlah seberapa yang kita termampu. Pertanyaan berikutnya. Betulkah Pak Ustaz, kita perlu terikat ziarah kubur pada hari Khamis, Jumaat, Sabtu? Yang kononnya ketika itu ibu bapa sedang berada di atas kuburan. Mereka tertunggu-tunggu ziarah kita. Sebab pada hari tersebut, nah ini timing lagi. Nabi tak pernah sebut. Apalagi sampai mendakwa ibu bapa berada ketika itu di atas kubur. Menunggu kedatangan anak untuk ziarah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nampak macam pengajaran. Macam nasihat. Tapi mengarut. Tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun, apa kata Allah? Bila kamu sudah mati, hanya pada hari kiamat saja kamu baru dibangkitkan. Nah ini mendakwa pula bangkit setiap hari Khamis, Jumaat, Sabtu. Berada di atas kuburan. Jadi di mana letaknya siksaan dan azab kubur itu?
bila boleh pergi saja meninggalkan kuburan. Yang datang dari Nabi, coba dengar hadis sahih. Kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur wal an fazuruha fa innaha tuzakkirukumul maut atau kama qala Nabi. Dulu aku larang kamu ziarah kubur. Tetapi sekarang ziarahlah kubur, sebab ziarah kubur mengingatkan kamu kepada kematian. Apa makna dulu aku ziarah kubur? Sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus, orang-orang Arab jahiliyah ziarah kubur, minta-minta pada kuburan. Lalu begitu meluk Islam, baru memeluk Islam, Nabi larang, takut amal-amal lama terulang balik. Itu maksudnya. Tapi setelah sahabatnya kuat imannya, wal'an, now, sekarang, ziarahlah, ziarah kubur. Dapat mengingatkan kamu kepada kematian. Di mana letaknya hari Khamis, Jumat, Sabtu? Ziarah kubur sempena hari raya pun tak ada dari Nabi. Cuma, tidak ada salahnya. Karena kepulangan kita kadang-kadang setahun sekali, lalu ziarah, no problem. Jangan anggap ziarah pada sempena hari raya itu lebih afdal. No. Apalagi menghubung kaitkan dengan hari Khamis, Jumat dan Sabtu. Allahu Akbar. Pak Ustaz, terakhir, pertanyaan yang ke-6 untuk kali ini. Bila umur sudah 60 tahun, kita digalakkan supaya membaca tasbih, tahmid, dan istighfar. Adakah dalilnya, Pak Ustaz? Sebab ada satu orang penceramah menganjurkan demikian. Yaitu dengan bacaan seperti yang disebut oleh penceramah mukminin. Semenjak turun saja surah itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam berusil. Subhanakallahumma rabbana, Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Subhanakallahumma itu tasbih. Wa bihamdika alhamdulillah. Allahumma ghfirli astaghfirullah. Bacaan tersebut memang ada dalilnya. Ustaz ada sebut di dalam kitab tafsir Juz'u Amma, juz 30, ketika membahas surat An-Nasr, "Idza jaa nasrullahi wal fath." Idza jaa nasrullahi wal fath. Maknanya apabila telah datang pertolongan Allah dan penaklukan kota Mekah. Al-Fathu maknanya Fathu Mekah. Nasrullah itu kemenangan dalam perang Badar. Nikmat tak? Nikmat. Kemenangan dalam perang Badar, nikmat. Nabi Muhammad hanya bersama 300 sahabat. Lawan 1000 lebih orang kafir. Tapi Allah menangkan Nabi Muhammad. Dan itu adalah perang yang pertama. Idza jaa nasrullah. Pertolongan Allah maksudnya kemenangan dalam perang Badar, wal fath, dan penaklukan kota Mekah. Setelah 8 tahun hijrah ke Madinah, 2 tahun sebelum baginda wafat, Mekah dapat diambil balik. Wal fath. Nikmat lagi. Yang ketiga, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Engkau lihat manusia masuk ke dalam Islam berduyun-duyun.
ramai yang masuk Islam. Nikmat tak? Nikmat lagi. Lalu apa kata Allah? Fasabbih. Oleh sebab nikmat-nikmat itu, hendaklah kamu bertasbih kepada Tuhanmu. Bihamdi rabbik, dengan memuji Tuhanmu. Alhamdulillah. Wastaghfirhu, dan istighfarlah. Innahu kana tawwaba. Sungguhnya Allah penerima taubat. Ringkasnya dalam hadis itu, bila kita dapat nikmat, kita hendaklah syukuri nikmat-nikmat itu dengan banyak bertasbih subhanallah, dengan banyak wa bihamdik alhamdulillah, dengan banyak wastaghfiru istighfar, minta ampun pada Allah. Hanya saja bila dikaitkan dengan umur lanjut, begini ceritanya. Di zaman Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Di zaman Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar ajak veteran askar-askar perang Badar yang sudah lanjut usia untuk musyawarah. Umar ajak pejuang-pejuang dalam perang Badar musyawarah. Tentu waktu itu umur mereka sudah lanjut usia. Dalam musyawarah tersebut, Umar ibn Khattab masukkan Abdullah ibn Abbas yang umurnya ketika itu baru belasan tahun. Lalu pejuang-pejuang Badar yang sudah lanjut usia, sudah putih janggutnya, saibetnya, berkata kepada Umar, "Wahai Umar, mengapa kamu masukkan Abdullah ibnu Abbas yang masih muda remaja, sedangkan kita semuanya yang sudah tua-tua?" Umar jawab, "Iya, aku yang mau dia ikut serta." Akhirnya semuanya diam karena Umar yang mau. Sebab Umar khalifah ketika itu. Lalu Umar uji satu demi satu pejuang-pejuang dalam perang Badar untuk menafsirkan surat An-Nasr. Wahai fulan, coba kamu tafsirkan Iza jaa nasrullahi wal fath hingga akhir. Semuanya jawab macam yang Ustaz sebutkan tadi. Apabila datang pertolongan daripada Allah, yakni perang Badar, wal fath, dan penaklukan kota Mekah. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan manusia masuk ke dalam agama Islam berbondong-bondong, berduyun-duyun. Terhadap ketiga-tiga nikmat itu hendaklah kita syukuri. Itu sebabnya diawali dengan fasabbih. Atas sebab itu nikmat yang sekian banyak, bertasbihlah kamu kepada Allah. Wa bihamdik, dan bertahmidlah kepada Tuhanmu. Wastaghfirhu, minta ampunlah kepada Allah. Semua pejuang-pejuang Badar menafsirkan dengan tafsiran yang serupa. Terakhir, Umar minta Abdullah ibnu Abbas yang masih remaja, belasan tahun, untuk menafsirkan surat tersebut. Abdullah ibnu Abbas menjawab,
semua tafsiran daripada pejuang-pejuang Badar adalah benar belaka. Cuma ada satu tafsiran yang tidak disebut. Apa dia, kata Umar? Abdullah ibnu Abbas yang pernah ditahnik belah mulut oleh Nabi sambil doa, Allahumma faqihhu fid din wa alimhu ta'wil. Ya Allah, berilah baby ini, Abdullah ibnu Abbas, ilmu agama yang mendalam, dan berilah dia kemahiran dalam ilmu tafsir. Akhirnya dia menjadi orang yang pakar dalam ilmu tafsir, mendapat gelaran Turjamanul Quran. Apa kata beliau? Ada satu isyarat dalam surat Wal Asri yang tidak disebut oleh pejuang-pejuang Badar. Apa dia? Wahai Abdullah ibnu Abbas, surah tersebut diturunkan oleh Allah, mengandung isyarat bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak lama lagi akan wafat. Surah tersebut diturunkan oleh Allah sebagai petanda an-na'yu. An-na'yu maknanya berita seseorang akan meninggal dunia. Allah Subhanahu wa taala hendak beri maklum kepada Nabi bahwa baginda tidak lama lagi akan meninggal dunia. Oleh sebab itu Siti Aisyah radhiyallahu anha ketika ditanya, Aisyah, apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak baca setelah umur beliau mula mendekati 60 atau melebihi 60? Lalu Aisyah sebut, yang Nabi selalu baca zikir yang paling banyak adalah Subhanallah, Alhamdulillah, Astaghfirullah. Nah, ini memenuhi kehendak dari surat Wal Asri yang ditafsirkan oleh Ibnu Abbas tadi. Fasabbih itu Subhanallah. Oleh sebab itu, hendaklah kamu banyak bertasbih Subhanallah, bihamdi rabbik, alhamdulillah, wastaghfiru, istighfar, astaghfirullah. Oleh sebab itu, bagi kita yang sudah umur 60, 63, 65, 70, apalagi dah 76, esok insya-Allah hari lahir Ustaz, 5 Julai 1946. Tak perlu ya ada lilin-lilin, cukup doa saja. Mudah-mudahan Ustaz panjang umur. Esok hari Selasa 5 Julai maka genaplah 76 tahun. Selanjutnya masuk 77 tahun. Semua kita sangat bagus baca 3 rangkap zikir tadi. Tak kita perlu ikutlah pada Allahumma ini. Cukup kita ulang saja. Astaghfirullah. Maaf. Subhanallah. Alhamdulillah. Astaghfirullah. Subhanallah. Alhamdulillah. Astaghfirullah. Banyak-banyak. Sebab perkara tersebut telah disebut oleh Allah dalam surat An-Nasr, Idza jaa nasrullah, sebagaimana tafsiran daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma diperkuatkan lagi oleh Siti Aisyah, isteri kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Patutlah, kata Aisyah, aku dengar Rasulullah sangat banyak membaca setelah umurnya melewati 60. Subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini, yang Ustaz usaha